nang tabuk tamung nani musung sorika hamung nani musung Apa nung tamung Saidiman tamung bohok toru koi bosorong tongkha 13 bosor hayang tongkha tamong mohai nini sagrok hiligi phaipurogo ba nini sak hamya anggi phaipurogo hangkai bayobo nini ganao asogoi tongnai jerai khoroksa ba takuk depression khoroksa musabo nini besa nini sajala tamung mani nang saidiman rogi mani oko doctor ro talang bai kha talang ngai nai rang di kere ba jagi talang mani talang khata bu ke nogo pathari ma tongkha sana bunango bunyaro thangke si sana ni bunyaro thage ke masaya ke bono tabo nogo norang di kere ba hani ma tongkha doctor ro talang ma dia punung ma dia yang bahna tu sombo tongo upay masa bahna tu masa borong no pori dana nang borong bu bo bai baksa no ama hai ke tong kha hingke bo borong ni thinang bo hamyan ungnai hinai nai wan sogai borong no bo salja bisa bunyaro kisa misa khlai tu bu bonop kisa manayu borong no bo kisa lekha bo masu babu khai ta bo school thangbai ke borong hostel la tong khata Piri hostel lo. Nini sajak songno. Haike sadra masa uso sala kesar hingke buru. Amon okra jotoni. Haike mohai boru ki manjak mani bisikai besuk hairo ungui tongkhana. Nogo kalai tongmani ba thongara kalai tongmani. Boru ki manjak mani baro 13 bosor kaja 13 bosor ni Ubukhe ubursi thangma no aso kaza hingke bono boi chabo ashram rogo talang di hini heno ashram rogo talang kha ashram talang goi bosor kaisa tongoi kha busa butu yang nogo tong somai ro chikon borok ni se nogo thunai chanai haike moni pore khe bo phano nini nok rawo neta hinjak nai ba MLA hinjak nai MDC hinjak nai ro nini nok rawo phai ro nata nai phaika nai phine kere ke phano khana ma to khana bai ja hai ton nai phine kere ka khanai tongi phano borok khanaya haike tongo haini bagui nini nok rawo phaijaya haike mohai election gana ba election ni borok dur program khaipirogo ba nini nok rawo kebo neta mohai MLA hinjak nai MDC hinjak nai ro nini nok rawo habai na tanai lang bodro sada sanpai nini nogo sanpai yo ama hai bot somoyo hingke salni si koigar phai dol noi dol tham dol broi dol ba deli sal si bar india ama hai ke ma election biskango hingke phayo dabi daba renan somai hingke borok tu si angkhaya borok no ruya no khongsa sarkar mama ponto si lotar thangni si manu haike mohai nini sajlani biriman ba nini nukhungni biriman belainu klai tong phurogo no kebono phano mohai kokrok no nini khani kokrok no khulogoi sada saka borok no agi sai khana rakha ponche dogo thangka kibo phainai kere hingke member tembar rong no bo neta pheta rong no bo sai khana rakha kebo mohai jogajog khainai kere kebo phano phaya sajagai phano kebo phainai kere o buni somai hingkele sanpai baimani oro bodroti oro haingdi ne kagos ponjo phili phunugui yasi kai phunugui thangpai bayu apro hingke haike nang tabuk nini sajalani bagai
tiprasa luka hamkrai ba tiprasa lukurokno tamo sahornani mujungba nini khuktui tei nini kokthai kothmarok tei nini kapalni birimanok tamo sanan mujung tiprasa lukurokno ang sana musungani kiamhai je tiprasa sini tiprasa bukung bara je tongnai amhai ka thansa khayi joto nana kisa misa suba suru kaham ke an sajala hamya no bui hai ke kaham khayi da bare rogo tolangai ako buida kaham khayi ma no ngai ang asau asono ang lokurano koyi koijawi sajawo sinti prasarano jotonu soman khayi ano je mansa khokjaba khongneiba subasu khaijana nisumbo haike nang mohai kamini ba elakani MLA MD sirokngle tamo koksa hanon mujung borongno ba ang ani khabai kubai no koi horna musumbo okong no sana musumbo ang borongno bo haike nang mohai tiprasa nai hamkraini tiprasa dofano kusuk sakati sanai ba tiprasani kaham hamya nainai montri rokngle nang tam koksanan mujung ang sini bubagrano bo sahorna musumbo sini bubagrano bo ang amahakeno kok sana musumbo sahorna musumbo ang bonobo ano kisa subabai thung hel khaiteng ni ang sana musumbo joto lukurokno suba susano subasu sano bai nini o kamini mungba nini permanent address mohai jagarokbo thangle nang nini sajalani bagai kono suba surok sata sanka ang kono jaga sanjayaku sajayaku mohai rok kebono phano sanjayako netarokne ke samali saka phiani nogo phaya borok khel khaya phainai phaya borok phaye ano sabai kheba ano hunbai kheba songbai kheba ang borok no koi sakomo borok no saipan ji borok phainai bo koroi khel khaitene bo koroi hinkeba angbo saliata haike nang nini kami ni lukurok ba nini kami amchani lukurokno le tamo kokkasanan musungba nini sajalani bagai nang tamo sana honan musung ang borok no bo phainai phaitong no mai phaye sini parani borok no bo borok bo haino ano suba phaitong joto takhorong no parani takho bo khok sini bo kumbara haite joto takho no bebang no takho joto no borok bo haino suno hel khaibai to ani sajalani bagai borok hel khaiganga oroni suba subai tebo kaham daktar obo daktalangai ani sajalano kaham khai buini sajala haken tona musunggo kaham ken tona musunggo nini sajalani ba kaham ken tona musunggo bai nini mo ani mo mongolokshmi devarma nini kami ani kami oroni masa toidu gorjong tila para norok tongma kheuron tongna jaw orom tong jaw song chama nangmani rokhe norok nini sajalasi mohai bemar khlai tongmani ba chama nangma rokhe boti khesalai mohai asuk jongjal corona virus ni lockdown role bopti khesalai tongma jakhanaro haino ama hakeno kisa misa tok ta khaino buka bo buini ara kamama tha thangai toi phajawo lockdown sawinba kosto nong kata tabo kisa salsa sangai buini ara thango salayo haken ma tonglasu haike bai nini sajlani bagai kono mohai sakhamnai nokba kusuk sakani doctor mohai rogo thangi leile nadanai leija khanaro जों बयहायबो रांदि गोरैबा औ आगरतला जरा जिबि जरा तलांगै नायरिखा आसो जरां तलां मानसियो आरो मास तंना नांगौ हनै साजागो डाक्टाराव बायहिंके साप्ता कायसे तंनानि सि रां गोरै मास तंनानि हिंकेबा संगुचे तंमानि पाइलै सगै थांगा मुसुक तंमाराव मुसुकराव फालका जागा तंमाराव जागाराव फालका हायनो नायखा
나이 많이 다르게 바타기 마땅하다. 자가 좀 팔이 파노 나이 파노 니 사질라는 어석저라 또 부이 함리 만디야. 바 팔이 나이 베게 모송 tum 본 tum 키야동 tum 팔이 나이 베게 게랑 이그리 켜봐 하게 너가 바타기 마땅하다.